Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi. Ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n wawal amaziɣ. Uɣaleɣ-d ass-agi daɣen ad wen-d-awiɣ awal akked lmeɛna-s, imi ccbaḥa n teqbaylit d awal, awal-nneɣ yessawal, yettnawal, yettarra awal. Ihi, ad awen-d-awiɣ taqsiṭ s lmeɛna-s neɣ awal, tamɛayt akked waṭas n unamek n wazal. Ssarameɣ ad ddum yid-i alamma d taggara. Qqaren-d zik-nni yella yiwen wergaz d amecḥaḥ, d amecḥaḥ mliḥ, ur yezmir ara akk ad d-yessufeɣ duru. Teẓram amdan amecḥaḥ yettaɛraḍ ad yeqqim akked yemdanen, ad t-qeblen. Dɣa ttɣunzun-t irkul at taddart, ḥala yiwen d ameddakel n tidet, yettawi-t nnig tezmert-is, imi yemma-s t-id-yesɛan yuɛer i wakken ad tawi. Acu kan wagi yettawi nnig n tezmert-is. Ihi yiwwas deg wussan n Rebbi, yuɣal-d wergaz-agi amecḥaḥ seg yinig, yerra-d srid s axxam n umeddakel-is akken ad yečč, ad yečč, surfet-iyi, ad yečč, ad yečč, ad isew baṭel fiḥel ma ixelleṣ. Akken i yeɛzem i wakken ur yettṣerrif ara, yerra-d ihi nniɣ-d s axxam n umeddakel-is, yečča, yeswa, yeḍsa. D acu yewwi-d yid-s akken cwiṭ n yedrimen, yugad ad s-ten-ddmen lɣaci. Iruḥ yeffer-iten, inṭel-iten ddaw n tzemmurt zdat wexxam n umeddakel-agi-ines. Yečča, yeḍsa, yeswa, iɛedda akka kra n wakud akka, iqeyyel. Yekker-d yerra srid ɣer tzemmurt-nni, imuqel, imuqel, ulac, yuɣal-as d tisselbi. Yuɣal-d s axxam n umeddakel-is, yenna-as: "Amek akka ruḥen-iyi yedrimen, tukrem-iyi-ten, ad ken-cetkiɣ, zik cektiɣ ɣer tejmaɛit, imi d tajmaɛit i d taɣdemt, la justice, taɣdemt d tajmaɛit. D lɛuqal n taddart, lɛaqel ara yefrun timsal n taddart." Yenna-yas umeddakel-ines: "Amek ara k-akreɣ ay ameddakel, nekk si ṣṣbeḥ dagi lliɣ yid-k." Iruḥ wergaz-nni i wakken ad yessiweḍ lexbar, ad yaweḍ lexbar leḍyur. Ameddakel-is yečča-t, lbaz yečča taǧaret-is. Taqcict, yelli-s n umeddakel-agi-ines uɣur yečča akkagi, tella tetturar akkagi. Dqiqa twali akkagi yexreb dinna ddaw tzemmurt akka wakal-nni, ziɣenna tufa idrimen n wergaz-agi, 30 n yimelyunen. Terra-d ar baba-s: "A baba, a baba, aql-i ufiɣ 30 imelyunen, nuɣal d imesbaɣuren." Winna yenna-yas: "Xaṭi a yelli," yenna-yas, "wigi d idrimen n umeddakel-iw, ilaq ad sen-ten-nerr." Yenna-yas: "Ilaq ad nerr lamana i bab-is." Yefreḥ, yessawel i umeddakel-is, yenna-yas: "Atan ufiɣ idrimen-ik, ufiɣ 30 imelyunen." Iɛeggeḍ wergaz-nni, yenna-yas: "Amek akka 30 imelyunen? Nekk sɛiɣ 40 imelyunen." "Ihi tukreḍ-iyi, teččiḍ-iyi 10 imelyunen." Am akken i wen-d-nniɣ, yerra srid s amɣar azemni, yenna-yas: "Atan ihi ameddakel-iw yečča-yi, yuker-iyi 10 imelyunen. Tikkelt tamezwarut yeffer 30 melyun, yuɣal yeddem-iyi 10 imelyunen." Lɛaqel-nni n taddart neɣ amɣar azemni yessen wagi amek yettwaxdam. Iruḥ yessawel-d i umeddakel-agi-ines, yenna-yas: "Amek tella taluft?" Yenna-yas: "Atan d yelli i yetturaren dinna, tufa 30 imelyunen n umeddakel-iw, atan rriɣ-as-ten-id, netta yeqqar 40 imelyunen i sɛiɣ." Yenna-yas winna umɣar azemni, yenna-yas i umecḥaḥ-agi, yenna-yas: "D ṣṣeḥ akka, d tidet 40 imelyunen i tesɛiḍ?" Yenna-yas: "Ih, 40 imelyunen." Yenna-yas umɣar-agi azemni: "Ruḥ, imi ihi kečč 40 imelyunen, ihi sûrement, neɣ iban-d akken 30 imelyunen-agi mačči d agla-k. Ad tent-nefk i wergaz-agi lɛali, imi yebɣa ad yexdem lxir, di leɛḍil ad d-banen imawlan n wedrim-agi." Yuɣal yettɛeggiḍ winna, yeqqar-as: "Ala, ala, cukkeɣ 30 melyun i ǧǧiɣ." Yenna-yas wergaz-nni aɛeqli neɣ amɣar-nni n taddart neɣ lɛaqel, yenna-yas: "Nniɣ-ak idrimen-agi ad uɣalen i wagi, ma d keččini nadi ɣef 40 imelyunen-nni-inek." Kra n win yettnadin nnig lḥeqq-is ad s-iruḥ ula d lḥeqq-is, ddu kan ɣef tidet, tissineḍ kan lḥeqq-ik. Wagi d ameddakel-is, irfed-it, netta atan yessufeɣ-d deg-s lɛib ur t-yesɛi. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ssarameɣ